Аӡи аԥслымӡи ирылху абаа, даҽакала Сухум Кале. Абри аҩыза ахьӡ арҭеит Аҟәа араҟа акыраамҭа зымч ӷәӷәаз Аԥсны знапаҿы иҟаз аҭырқәцәа. Ҭоурыхла ишаҳдыруа еиԥш, Османтәи аимпериеи Урыстәылеи Амшын Еиқәа Кавказтәи ахәҭаҿы аполитикатә нырра аиуразы акыраамҭа еиҿагылан, изныкымкәагьы еибашьхьан. Ари агеополитикатә еиҿагылараҿы 1900 шықәса алагамҭазы Урыстәылатәи аимпериа адипломатиа аԥыжәара аго иалагоит. Ишаҳдыруа еиԥш, 1810 шықәсазы аҳ Қьелешбеи Чачба иԥа Гьаргь аурыс император иахь аиҳәара ҟаиҵеит Аԥсны Урыстәыла иаҵазарц азы. Аха ари даҿагылан иашьа Асланбеи, иара аҭырқәцәа рыбӷа иман. Иҭахын Аԥсны урҭ ирҳәо, иақәныҟәо иҟазарц. 1821 шықәсазы иара аҭырқәцәа рыр ицырхырааны аурысцәа рнапаҿы иҟаз Аҟәатәи абаа дақәлеит, аха акагьы илымшеит, арантәи дкарцеит. Усҟан Аҟәа ақалақь амца ацраҵан, шьаҭанкыла иблын. Анаҩс Аҟәа даҽазныкгьы абылра иақәшәоит, усҟангьы аҭырқәцәеи аурысцәеи реиҿагылара аҟан. Арҭ амилаҭқәа иаартны Аԥсны адгьыл еимаркуан 50 шықәса инареиҳаны. Аҵыхәтәан аиааира агеит аурыс империа аполитика. Аҭырқәцәа арҭ аҭыԥқәа рҿы ишаанхазгьы, уи нахыс уаанӡа иаԥшәымахын рхы шырбоз еиԥш изыҟамлаӡеит. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳазааҭгылоит Аҟәа ақалақь ашьақәгылараҿы аурысцәа иҟарҵоз анырра. Уи жәаҳәарада даараӡа акраҵанакуан. Иахьа Аҟәа иҟоу архитектуратә баҟақәа рҟынтә ирацәоуп аурыс архитекторцәа рпроект ала иргылоу. Иаҳҳәап, Синицын, Ивановски, Островидов, Суходольски, иара ақалақь агәҭа аплан еиҿкаан Воронков ипроект ала. Аурыс хәаахәҭцәа, аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа Аҟәа идыргылаз ахыбрақәа архитектураҿы иреиӷьӡақәоу ҳәа ирыԥхьаӡоу роуп, жәаҳәарада. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿы еинҭкааны ҳрылацәажәоит Николаи Смецкои, Александр Остроумов идыргылаз ахыбрақәа. Аха ҳалагарц ҳҭахуп еиҳа имаҷу, аха зархитектура аинтерес зҵоу егьырҭ ахыбра хәыҷқәа рыла. Раԥхьаӡа иргыланы ҳалацәажәар ҳҭахуп аурыс афицерцәа рлагала. Дара 200 шықәса раԥхьа Аҟәа ихацдыркыз аусқәа иахьатәи аԥсҭазаарагьы ианыԥшуеит. Иаҳҳәап, Амшын Еиқәа аҟәаратә цәаҳәа аиҳабы, аинрал Николаи Раевски ибзоуралоуп Аҟәа аӡҭачқәа рырбара ишалагаз. Иара убасгьы иара илагала дууп араҟа ахәаахәҭратә ус аҿиара аԥшьгаразы. 1846 шықәсазы Аҟәа раԥхьаӡа акәны ахәаахәҭратә қалақь ҳәа астатус аиуит. Аха Раевски иусқәа зегь раасҭа иахьа еихаҳаны иаанханы иҟоу Аҟәатәи аботаникатә баҳча ауп. Ақалақь иаҭаауа асасцәа, араҟа зыԥсы зшьо, иара убас ашәаԥыџьаԥ бзиа збо аҭыԥантәи ауааԥсыра абаҳчахь иааиуа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Кавказ ажәытәтәи абаҳчақәа ируаку ари абаҳча еиҿкаан 1837 шықәсазы арратә гарнизон ахәышәтәҩы Багряновски иаԥшьгарала. Багряновски абаҳча еиҿикааит дахьынхоз аҩнавараҿ. Уи абаҳча аӡбахә заҳаз Николаи Раевски ара дааины иара аниба, даараӡа игәаԥхеит. Иара аурыс аимператор ишҟа аҳәара ҟаиҵеит абаҳча аныҟәгаразы аимпериа аҟәрышь азоунашьҭырц азы. Николаи Раевски хаҭала идыруан аботаникаҿы акыр зымчыз ауаа, еиуеиԥшым аинститутқәа реиҳабацәа. Аҟәатәи абаҳча аҿиаразы урҭ рыцхыраара лассы-лассы даҳәалон. Иара убас Санкт-Петербургтәи аботаникатә баҳчақәа рдиректор Фишер Раевски еиуеиԥшым аҵиаақәеи аҵла џьашьахәқәеи рыжәла изааишьҭуан, уи адагьы аботаниказы иҷыдоу алитература. Раевски еиликаауан ари абаҳча ааӡара феида шалаз. Уаҟа арратә гарнизонқәа рҿы реиҭаҳаразы ирааӡон еиуеиԥшым адекоративтәи, иара убас ашәыр зҿалоз аҵлақәеи. Ари аус аботаникцәа рыдагьы асолдаҭцәагьы рнапы ианын. Аботаникатә баҳча адгьыл аҿоуп Аԥсны, уимоу Кавказ аҿы раԥхьаӡа ачаи ахьыларҵаз. Ус еиԥш раԥхьаӡа акәны араҟа ирааӡаз аҵиаақәеи аҵлақәеи рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аботаникатә институт аҿы аус зуа ауаа абри ижәбо ахыбра аҿоуп иахьыҟоу. Иара шықәсқәак раԥхьа ареставрациа зун. Аханатә ари ахыбра ргылан Швециа атәылауаҩра змаз аурыс ашьхатә нџьеныр Серебренников изы. Ахыбра андыргылоз 1892 шықәсазы иара абаҳча иҭагылаӡамызт, аха анаҩс арҭ аҭыԥқәа еидырҵеит. Серебренников иҩнаҿы 1300 шықәсазы Ковальская ҳәа захьӡыз аӡәы иаалыртит апансион. Уи апансион аҿы аԥара ахшәааны иаанкылон Аҟәа зыԥсы зшьарц зҭахыз зегьы. Жәаҳәарада, ҩба-хԥа ҳџьык ирыбжьаку ас еиԥш иҟоу аҩны ԥшӡаҿы аанкылара зҭаххоз ҟалон. Ареволиуциа ашьҭахь Серебренников Швециаҟа дцоит, ахыбра аҳәынҭқарра иатәхоит. Аԥхьаҵәҟьа араҟа еиҿыркаауеит агазеҭ «Сухумская правда» аредакциа. Анаҩс арахь ииасуеит аботаникатә баҳча анапхгара. Ахыбра архитектура уалацәажәозар, иара хымԥада акыр аҽаԥсахит. Абар ахыбра зеиԥшраз иара аныргылазҵәҟьа. Ишаҳбо еиԥш, ахыбра хеихагылак ахьамаз абааҿы акәын, егьырахь ҩ-еихагылак акәын иҟаз. Арҭ аԥсахрақәа ҟаҵан ахыбра раԥхьаӡа ареконструкциа аназыруаз асовет аамҭақәа раан. Анаҩс аботаникатә институт ари ахыбра ацәмаҷхеит, иахадыргылаз, иавадыргылаз рацәахеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан уи аҭагылазаашьа зынӡа иуашәшәырахеит. Ааигәа ахыбраҿы имҩаԥган аремонттә усурақәа. Аамҭа араҟа иԥхасҭанатәыз рацәахеит, аха уеизгьы ахыбра излалшоз ала еиқәырхоуп. Уажәы ҳаҟоуп Трапециа ҳәа изышьҭоу Аҟәатәи ашьха аҵаҟаҵәҟьа. Ари ижәбо ахыбра Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иатәуп, аха уажәазы аргылара узыҩнало иҟам, имҩаԥгатәуп мҽхакы ҭбаала аремонттә усурақәа. Убри аан иазгәаҭатәуп 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы иргылаз абри архитектуратә баҟа иамаз зегьы аанханы ишыҟоу, шамахамзар архитектура ԥсахӡам. Уи азы шаҳаҭра руеит арҭ ижәбо ажәытәтәи афотосахьақәа, урҭ ирну ауаа рхаҭара шьақәыргылаӡам. Иҟалап, аҩны зтәыз Дундар ихаҭеи иҭаацәеи ракәзар. Ари ахыбра акәша-мыкәша иҟоу абаҳча аргылара андыргылоз авараҿ еиҿыркааз ауп, аха жәаҳәарада усҟан иара еиҳа напы адкылан, ахылаԥшра бзиа аман. Сара сгәаанагарала убри аҩны, абри аҩадала уанавсуа, еихагылақәоуп иубо, избанзар адгьыл аиҳара акыр алаҟәыра рхы иархәаны убас иргылоуп иара, иаҳараӡак ауаҩы иџьеишьаша, убри зегьы иаарылукаауа изыҟоу абыржәы, абри ауарҳал иаҵәа уанықәыԥшуа, ашҭаҿы уанықәыԥшуа иаҳҳәозар, иаразнак улахь иааиуеит ашәҭыцқәа ԥшӡаӡа абри аиаҵәараҿы ианыҟоу. Абри иаҩызоуп иара ахаҭа аргылара убри ашҭаҿы. Убри иара ахала уамыхәаԥшыроуп ари аргылара, иара иаакәыршан иҟоу аԥсабара, аҵиаа, игылоу аҵлақәа, шаҟа ишаҭан иҟаҵо, нас адгьыл рхы иархәаны ак лаҟәуп, ак иҳаракуп, амардуанқәа уахьхало, ирҵәины, бетонла иҟаҵаны, абаркьылқәа еихала, иӡрыжәны иҟаҵаны, ну, убриаҟара аԥшӡара аҵоуп, абри зегьы ирыцқьаны, хаҿык наҭан иҟауҵар, уи еиӷьу аҭыԥ, аԥсшьарҭа ҭыԥ аума, аныҟәара ҭыԥ аума, еиӷьу аҭыԥ Аҟәа, абра ақалақь аҿы иахьазааигәоу иҟалап ҳәа сгәы иаанагом, аха зегьы анапы рҭахуп. Ус ахырхарҭа, архитектура хырхарҭала уахәаԥшуазар, иаҳа, ну, абри аклассика аганахь иаҳа ицоит, уигьы апорталқәа амоуп уахь, амардуанқәа ҩыџьара уахьыҩнало, нас хыхь ахыбрақәа адәахьы уахәаԥшны, уанахәаԥшуа, убри иара рацәак идуӡам. Рацәак идуӡам, аха уанаҿаԥшуа иара аргылара, адәахьтәи иамоу аструктура, аргылашьа, апортик роума, амардуанқәа роума, аԥенџьырқәа роума, ашәқәа роума иахьаҿу, нас абарҵақәа иаартуагьы уахь уанрыхәаԥшлак, аҩныҵҟа аиҿартәышьагьы иаразнак ухахьы иааиуеит, избанзар аҩныҵҟеи адәахьи абас еизыԥшны иҟаҵоуп. Аҟаза ҟаза бзиоуп ҳәа ианырыԥхьаӡо, анкьа ма ирыԥхьаӡон ус, аҩны уаҿыԥшны уаныҩналалак зегьы ахьыҟоу удыруа, убас иҟазароуп ҳәа, абас ирыԥхьаӡон, убасгьы иҟаҵоуп иара. Уажәшьҭа ҳнаскьалап даҽа ргыларак ахь. Абри сышьҭахь ижәбо ахыбра аргылан Москватәи амалуаҩы Дмитри Лаптев изы. Иара Аԥсны аҳауа агәабзиара арӷәӷәаразы иазеиӷьуп ҳәа иаҳаны, Аԥсныҟа анхара дааит 1900 шықәса анҵәамҭазы. Лаптев ари аҭыԥ иаразнак игәаԥхеит, Аҟәа адгьыл ааихәеит. Абраҟа Подгорное шоссе ҳәа хьӡыс измаз амҩаду аҿы иргылеит ҩеихагылак змаз абри ахыбра. Қьырмыт еиқәҵашьа, аԥенџьырқәа ҭыршааны ишҩагоу, хкы-хкыла икьаҿу, хәыҷӡак идуу, нас ихыргьежьааны ақьырмытқәа шыҟаҵоу даара уи аҟазара дуӡӡа аҭахын, абзиабара дуӡӡа аҭахын, бзиабарада ус аҩны бзианы иузыргылаӡом, уи жәаҳәарада. Акызаҵәык ауаҩы игәы ихьызшьуа иҟоу, рацәак ҵуам, ахыбра ԥсаххьеит, ахыб уа икылсуан, ауаа нхот. Ахыбра ԥсахит, иааигәаны уанахәаԥш, уи харантәи рацәак иззымдыруа уи аҩны изеилымкаар ҟалап, егьип, аха иааигәаны уаннеилак, абри ирыԥсахыз ахыб ахаҿы аицакра хәыҷӡак анаҭеит, уи жәаҳәарада. Абри аҩыза аргыларақәа, абри аҩыза ахыбрақәа иҳамоу даара уеиҷаҳароуп иахьа, зегь рыла уеиҷаҳароуп. Мамзар иахьа иаҳцәыӡыр уи уаҵәы шьақәыргылашьа ҳамаӡам. Убри аҩны уахьахәаԥшуа, абри аладатәи афасад, алада-аҩада ҳҳәоит, ӡыбна-ӡышәна. Аладатәи афасад алоуп излеилукаауа абри аҩны даара ишыжәҩытә ҩну, архитектура баҟас ишыҟоу. Агьырахь амраҭашәара аганахь аума, амрагылара аганахь алоума, инхо ауаа иацҵаны идыргылеит, иара астиль зынӡа иақәшәаӡом, уи зегьы ибжьнахуеит, ахаҭабзиара бжьнахуеит. Абри аҩыза ҟамларц азыҳәан иаҳа иазҿлымҳаны иахәаԥшлатәуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Ари зысҳәо, аҳәара мариоуп, уи жәаҳәарада аҟаҵароуп ицәгьоу, аха иахьа абри ҳазаамҭгылар, уаҵәынӡа еиҭа уаҵәы ашьҭахь иҟаҳҵап ҳәа ҳҩалагар, уаҵәы ашьҭахь ҳазхәаԥшуа ҳәа акгьы аанхаӡом Аҟәа ақалақь аҿы. Иаҳараӡак абри аҭыԥ еиҭадырҩегьых иаҵасшьарц сҭахуп, абри аҩны андыргылоз, иара астилистика, иара архитектура ахырхарҭоума, ахыб аҟаҵашьоума, убри зегьы изыцааиуа иара иахьаҿагылоу абахә иахҟьаноуп ҳәа са сгәаанагароуп исҳәо, избанзар машәыршәа иҟамлаӡеит уи ахыбрагьы абас, машәыршәа иҟамлаӡеит иара аҭӡамцқәа рыҟаҵашьа. Абри амраҭашәарахь аҭӡамц уанахәаԥшуа, уа аҭӡамц аԥенџьырқәа ҳәа акгьы ҿаӡам, аҭӡамц мацароуп иҟоу, аха убри ухнамшьаауа, убас иҭыҿҿаны қьырмытла, геометриала иҟаҵоуп, амала улахь маарааԥсо, иԥшӡакәакәраӡа уарҳалк иаҩызоуп, убас иҟаҵоуп. Иԥшӡаны даара угәы знарҳартә иҟоуп убри. Акызаҵәык еиҭадырҩегьых иаҵысшьуеит. Абри иацҵаны, уи жәаҳәарада уа инхо гәыбӷан рымаӡам, избанзар ауаҩы данынха, иԥсҭазаара аихтәра иҭахуп, акы ациҵарц иҭахуп, акы агирхарц иҭахуп, аха арҭ рҩызцәа баҟақәа рҿы даара иахьа ҳазҿлымҳан ҳрызныҟәароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Астиль атәала абыржәы абарҭ абаҟақәа Аҟәатәи, абри аграждантә архитектура ҳәа ҳзышьҭоу игылақәоу уеизгьы-уеизгьы ахырхарҭала архитектура аганахьала абри абри иатәуп, абри абри иатәуп ҳәа даара аҳәара уадаҩуп, избанзар еилататан иҟаҵоуп, еилататан ҳәа исҳәашьа цәгьахеит, аха даара агьама аҭан иҟаҵоуп. Уажәраанӡагьы исҳәон, ԥыхьагьы исҳәон, уажәы Лаиза иҩны ҳгозар, уа астилистикала еилатәоу рацәоуп, уа классика ыҟоуп, уа готика ыҟоуп, уа мавританский стиль ҳәа изышьҭоу ыҟоуп. Аратәи аҿы иаҳа аготика иаднаҳәалоит, иаҳараӡак абри аԥенџьырқәа ирҵарны, ақьырмытқәа абас ирҵарны хыхь аԥенџьырқәа рҿы убас иҟаҵоуп, аготика иаҳа иахьа ахы цоит. аха зегьы ирыцшьуа ақьырмыт ахаҭоуп. Ақьырмыт ахаҭоуп, нас, жәаҳәарада, апропорциа, ахыб, аҩналарҭақәа портикҵас иҟаҵаны, амардуанқәа иԥшӡаны, ихагаланы, барҵа хәыҷқәа рыҭаны, убра уанхалогьы, иара шаҟа, иара аҩны ахаҭа шаҟа ибеиоу убри ала иунарбоит, уҩналаанӡа шаҟа ибеиоу унарбоит. Лаптев иргылаз аҩнаҿы хәышықәса раҟа роуп анхара ахьилшаз, аха имаз ачымазара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит. Лыԥшәма иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Анна Лаптева лыҩны абжа апансион алылхит, уи алагьы лхы ныҟәылгон. Апансион напхгара алҭон Исиджанова зыжәлаз аӡәы, иара Монрепо ҳәа хьӡыс иарҭеит. Анна Лаптева Урыстәылатәи аџьар ҟаԥшь аиҿкаара Аҟәатәи ахәҭа напхгара азылуан. 1904 шықәсазы лара лыҩнаҿы иаалыртит асанаториа Урыстәылеи Иапониеи реибашьраҿы ахәра зауз афицарцәа ахьрыдыркылоз. Иазгәаҭатәуп Лаптева агәыҳалалра злаз аӡә шлакәыз, ақалақь аҿы агәаҟра иақәшәоз, мамзаргьы зхы аныҟәгара зцәыуадаҩыз еснагь ацхыраара рылҭон, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа арҵагатә шәҟәқәа рыла аиқәыршәараҿы ацхыраара ҟалҵон. Абар ишәзеиҭаҳҳәеит ақалақь аҿы аурысцәа иҭаргылахьоу архитектуратә баҟақәа акык-ҩбак рҭоурыхқәа. Арҭ аргыларақәа араҟа аурысцәа идыргылаз иреиӷьӡоу роуп ҳәа узҳәаӡом, аха уеизгьы ирымоуп иуникалтәу рхатә колорит. Ҳақалақьуаа ара инхо, аӡәгьы игәы иаанамга даҽакала, иззымдыруа рацәоуп абра игылақәоу аҩнқәа. Иаҳараӡак абри ашьхара аганахь ашәа-бычаба иаҵәахны иҟоуп, убри аҩыза аҩны ԥшӡақәа убарҭ зегьы аартызар, Аҟәа ақалақь ахаҿсахьа зынӡа даҽакала иунарбоит. Абри зегь зысҳәо еиҭадырҩегьых, уи бзиоуп, жәаҳәарада шәызҿу аус, аха зысҳәо гәынамӡара заҵәык исымоу. Иҟаҵатәу. Уи идҳарбоит ауаа абри аҩыза абри иширгылаз, шаҟа иԥшӡоу, ишыҟаҵоу, иарбан хырхарҭас иамоу, шаҟа ихагылоу ыҟоу, иарбан стилу зҳәаз еиԥш, аха иҟаҵатәу уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь, ари иахыгаӡам шықәсыла, иахьа иҟаҵатәу усуп. Абарҭ ҳазлацәажәо ахыбрақәа иахьа напы надумыркыр, уаҵәы еиҭадырҩегьых иҳампыҵӡаа ицоит. Еиҭадырҩегьых исҳәоит, ауаҩы ибеиара, ари ицәажәара, иҩныҵҟатәи абеиара мацара акәӡам. Ауаҩы ибеиара узырбо, икәша-мыкәша дшызныҟәо, дышрыхәаԥшуа, рҭагылазаашьа ахьынӡаҟоу, убри ала иубоит шаҟа дбеиоу, ма шаҟа дхьысҳау. Иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп ҳдырраҭара еснагь адкылара азҭо амобилтә еимадара Аҟәафон. Аимадара умырӡын. Иахьазы абри ауп, шәахәаԥшла адырраҭара «Иаартым Аҟәа». Ишәзымдыруа Аҟәа шәзааҳартлоит.